фарз ламаз маьждигехь ца дича, жамаӀатехь ца дича, къам хир дац, обязательно дуй аьлла. Цу хьокъехь Ӏеламнеха цхьаболчара обязательно ду аьлла. Ваджиб ду аьлла. Маьждигехь ламаз дар. Цхьаболчара шарт сиххьа ду аьлла. Цигахь ца дича хьан кхочуш ца хуьлу аьлла ша бу. Дукхахболу Ӏеламнаха чӀагӀдина суннат ду аьлла иза. Цундела вала а волуш, маьждигехь дан деза иза. Чохь дахьа, чохь ма марзло. Сайн дахарехь шозза бен чохь ламаз дина вац ша, шадерг маьждигехь дина аьлла, цхьа цӀе Ӏеламнах стага йийцира суна. И шиъ ца динчу санна ма хета шена аьлла цо. Ахьнаф ибн Къайс вара бохуш ву сан иза. Имам хилла иза 40 шарахь, 40 шарахь цкъа ламаз тӀехь вицвелла вац бах иза. Цунна хаьттинчу хенахь, хӀун бахьана дара хьо виц ца луш муха хуьлу аьлча? «والله ما دخلت المسجد وفي قلبي غير الله», аьлла. Валлахи, сан маьждиг чу вахана ма вац, сан даг чохь АллахӀ воцург кхин хӀума долуш. Азан даллалц воьдуш хилла имам Ахьмад Ӏуьйра ламазе. Хьо ма хилла олуш хилла цара, хьайн кхайкхича бен маьждиге ца воьдуш. Хьо кхайкхичунна тӀаьхьа ца воьду, хьо муха хир ду иза? «لا يكون العابد عابدا إلا يكون لديه خصلتان», аьлла цара. Делан лай, кхоччуш лай хир ма вац хьуна, Ӏабид хир ма вац хьуна иза, ши хӀума шегахь хиллалц. Ламаз лардарий, марха кхабарий. Марха кхабар юкъа иза мотт сацабар боху, шадерг юкъа доцу церан. Мотт сацабар вочу нах. Цундела маьждигехь дӀахьуш деза ламаз. Шайна дуьххьара могӀара тӀехь хуьлуш болу ял хаахьара лаьтта долу текхаш а дахар ма дара шу. Аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ламаз хьан дахарехь дӀанисделла дуй, хьуна хаалахь, хьан кхидӀа дерг шадерг атта хир ду хьуна. ИбрахӀим ибн Адхьамас олуш хилла бах иза. Стаг дуьххьара «Аллаху акбар» аьлла ламаз дӀадоьхкучу хенахь, и цигахь вац иза, тӀаьхьа висина вогӀуш вуй, «غسل يدك منه», аьлла. Хьайн куьйгаш диллахь цунах. «إن كان للصلاة مضيعا فهو لغيرها أضيع», аьлла. Ламаз иштта терго ца еш валахь иза, ламаз доцург цунах кхидерг цунна кхин чӀогӀа тесна хир ду хьуна цунна аьлла. Ши хӀума адаме хьайна гой, «فاعلم», олуш хилла, «أن ما وراءهما خير». Ши хӀума цуьнгахь хаалахь, цунна тӀаьхьа догӀу кхин а дика ду. «الصلاة وحفظ اللسان». Ламазий, мотт ларбарий. И хӀунда олуш хилла хаьий шуна цара? Ламаз дечу хенахь хьан ийман уггар чӀогӀа хьаладоккхуш долу, ийман хьаладолучу хенахь, хьаладаьллачу хенахь, хьоьга нахана гӀийбат ца дало, хьоьга боьха къамел ца дало, пхьар-мотт ца бийцало. Хьуна хаьа, хьан ийман, ламаз деш хьаладаьлла долу ийман ваха а вахана, цхьана гӀийбат динчул тӀаьхьа гӀоппана ийман юха чу кхеташ ду, юха хьаладаккха гӀерташ, оцу меттехь ийман хьаладаккха, хьан дагана хуьлуш болу синтем хьо кхача дуккха а Ӏибадат дан деза хьан. Даккхалочу АллахӀа тавфикъ лойла и ламаз дан, и ламаз деза дан.